អង្គជោះអង្គមានជម្រះប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសកម្មភាពហើយសូមផ្ដល់វេទិកាជូនទៅតំណាងសហប្រជាជាតិដើម្បីបន្តការតាំងទំនោរដេញដោលចំពោះសក្តិសិទ្ធិរបស់នេះ សូមអញ្ជើញ Merci beaucoup, Monsieur le Président. Avant la pause de midi, j'avais lu un premier extrait du livre de Philip Short, Pol Pot, Anatomie d'un cauchemar. Et, Monsieur le témoin, vous nous aviez dit que vous aviez simplement répété ce que vous aviez entendu concernant l'impression de certains documents dans le maquis et la manière dont elles étaient transmises, dont ces documents étaient transmis par messager. Je voudrais également avoir votre réaction concernant la note de bas de page que j'avais lue tout à l'heure et qui disait, selon Philip Short, que vous avez travaillé de la fin de 1967 au milieu de 1968 pour cette imprimerie dans les maquis après que ce service d'imprimerie ait été transféré à Ratanakiri. Est-ce que vous pourriez nous dire si vous avez travaillé en 67 et 68 à Ratanakiri à imprimer des documents dans le maquis? ខ្ញុំមិនទេសូមគោរពលោកប្រធានចំពោះសំណួរនេះគឺជាសំណួរដែលតកតងដល់ការសម្ភាសរបស់ខ្ញុំហើយខ្ញុំក៏ចាំមិនអស់ដែរដូច្នេះ ការសម្ភាសនឹងខ្ញុំក៏ពេលខ្លះភ្ជាប់របៀបរឿងនីតិានឬការនិយាយតតគ្នាដែលឮខ្ញុំមកបញ្ជាក់ហើយក៏មិនបានគិតគូរថាជាការយល់ដឹងជាការទទួលខុសត្រូវទេតាមការដែលសម្ភាសក៏សម្ភាសជាឯកជនខ្ញុំក៏ឆ្លើយជាឯកជន ហើយសួរថាតើខ្ញុំបានទទួលខុសត្រូវរឿងរោងភូមិទេខ្ញុំបានចូលរួមជាបុគ្គលម្នាក់ដែលចេះអក្សរចេះអីហ្នឹងក៏ធ្វើការអូសទាញឯកសារដែលទទួលពីលើទៅអញ្ចឹងមែនបាទហើយការផ្លាស់ប្ដូរក៏មានការផ្លាស់ប្ដូរទីកន្លែងទៅតាមសភាពនៃសង្គ្រាម ពេលកន្លែងណាវាមន្ទីរនេះក៏ចេញពីកន្លែងហ្នឹងទៅកន្លែងមួយទៀតហើយហៅថារោងភូមិនោះមិនមែនជារោងភូមិអីធំដុំទេស្វាយនឹងសក្តោទេហើយដាក់សក្តោដាក់ស្បែកជើងស្ទាត់ហ្នឹងទៅហើយគេហៅអីស្តាំងស៊ីលហ្នឹងទៅក៏អស់ទៅបាទនេះសូមជម្រាបជូនប៉ុណ្ណឹងបាទ Pour clarifier les choses, parce que vous dites qu'on mettait le matériel dans un sac à dos et on allait ailleurs pour imprimer. Est-ce que donc vous avez travaillé à imprimer des documents durant la période qui précédait le coup d'État de mars 1970? អ្នកទសេនោះត្រូវជាអ្នកទសេអក្សរស្អាតហើយខ្ញុំក៏អ្នកអូសទៅឲ្យចេញជាឯកសារទៅហើយសំណួរលោកសួរហ្នឹងគឺខ្ញុំដំណើរការតាមហ្នឹងឯងបាទ
Est-ce que c'est vous qui écriviez alors ces documents? Vous dites qu'il s'agissait de quelqu'un qui avait une belle écriture. Est-ce que c'était vous ou bien c'était quelqu'un d'autre? D'accord. Donc vous nous avez dit que vous avez travaillé un an à peu près à Siem Reap, entre 66 et 67. Est-ce que par la suite, vous avez voyagé dans le cadre de vos fonctions comme imprimeur dans le nord-est du pays? សូមជម្រាបជូនលោកប្រធានការអុសនេះគឺអុសឯកសារនេះគឺអុសនៅភូមិភាគខាងនេះហើយកណ្ដាលហើយចុះមកកណ្ដាលខាងវងចាមហើយក្រោយមកចុះមកតតមកមកខាងជិតខាងភាយកហើយបាទសូមឆ្លើយប៉ុណ្ណឹងបាទ Est-ce qu'à un moment donné, comme l'indique M. Philippe Schultz, cette cellule qui était chargée de l'impression de documents a été transférée de la zone centrale vers la zone du nord-est? បញ្ជាក់ជូនគឺឯកសារដែលខ្ញុំជម្រាបជូននេះវាអាចលោកស្ដាប់ច្រឡំហើយគឺជាឯកសារមិនមែនឯកសាររបស់ថ្នាក់លើទេឯកសារដែលគេបំបែកតាមតំបន់ហើយឯកសារបំបែកតាមតំបន់នេះគេដកស្រង់បាទអញ្ចឹងទៅអស់តាមតំបន់ទៅហើយបើកន្លែងណាដែលមានការប្រយុទ្ធតឹងតែងគេច្រឡំមកទៀតមក Quels étaient les types de documents qui étaient imprimés, qui devaient par la suite être transmis d'un endroit អានោះហើយបន្តមកជូនពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយនោះតើប្រភេទឯកសារអ្វីខ្លះទៅសូមជម្រាបជូនឯកសារនេះគឺជាឯកសារទទួលពីលើរួចហើយពីលើនឹងយកបន្តមកតំបន់រួចហើយតំបន់នឹងមកដកស្រង់ឲ្យអស់ទៅហើយផ្សាយទៅតាម មុខសញ្ញាដែលកំពុងប្រយុទ្ធនឹងហើយនឹងផ្សាយទៅមូលដ្ឋានដែលនៅជាប់នឹងកន្លែងប្រយុទ្ធនឹងមិនមែនជាឯកសារដែលយកទាំងស្រុងពីលើមកទេទីមួយតែទីពីរជាឯកសារអប់រំដោយខ្ញុំបានជម្រាបទៅដែលគឺថាឃោសនាឲ្យប្រជាជននឹងអ្នកក្រោយបកប្រកាសផលអបឋមខ្លួន ហើយអ្នកខាងមុខអបឯទី2ឲ្យអបឋមទៅខាងមុខបានជាត្រូវជាអង្គហើយយកទៅអបឋមខាងមុខហើយមួយទៀតក៏ឃោសនាឲ្យចូលរួមការតស៊ូបាទខ្ញុំសារប៉ុណ្ណឹងបាទ សំណួរ
Vous nous dites que c'était des documents qui venaient de l'échelon supérieur. Où se trouvait l'échelon supérieur dans ces années 67 à 70? Et comment ces documents vous étaient alors transmis à Siem Reap, si je me trompe pas? Je me trompe pas. Est-ce que c'était des documents officiels du Parti communiste du Cambodge? À votre connaissance, où se trouvaient les dirigeants du Parti communiste du Cambodge entre 67 et 70? Dans quelle région du pays avaient-ils trouvé refuge dans le maquis? Je vais maintenant lire un deuxième extrait du livre dont j'ai parlé, de Philip Short. À la page 193 en anglais, c'est-à-dire IRN 00396393, et à la page 250 en français, IRN 00639706. Alors, Philip Short parle de la discipline sévère qui était en vigueur dans le mouvement communiste. Et il dit ceci, je cite, « Le petit frère de Son Sen, Nikon, passa 3 mois terré dans une hutte paysanne au fond de la campagne de Kampong Cham, alors qu'il était en fuite en 1968. » Il n'était pas autorisé à sortir pour se laver, ni même pour utiliser les latrines, prétendument pour des raisons de sécurité, mais en fait pour l'aguerrir et lui permettre de prouver que sa loyauté au parti était sans limite. Fin de citation. Est-ce que vous confirmez avoir passé ces 3 mois à Kampong Cham dans la campagne en 1968 et vous étiez caché? Je vous remercie. Je vous remercie. ពេលនោះគឺមានការកិច្ចដែរកិច្ចខ្លួនដែរបាទពីព្រោះចាប់ផ្ដើមមានប្រទេសយើងចាប់ផ្ដើមមានវិបត្តិហើយវិបត្តិរដ្ឋប្រហារហើយចូលឡើងហ្នឹងទីក្នុងបោកច្បល់ហើយខ្ញុំតល់ក៏អាចមានឈ្មោះក្នុងអ្នកដែលឃោសនិកមួយដែរអញ្ចឹងខ្ញុំក៏កិច្ចខ្លួនតាមសាខាតាមនេះដែរតាម
Là, je parle en fait de la période de 1968 et non pas de celle qui suit le coup d'État. Est-ce que donc c'était bien en 1968 que vous avez dû vous cacher et vous cacher vis-à-vis de qui en 1968? ជម្រាបលោកគ្រូពេលនោះគឺវាមានចលនាទូទៅហើយជាចលនាចូលព្រៃនេះវាខ្សឹកខ្សៀវបន្តគូផ្សំគ្នាអញ្ចឹងលោកគ្រូអ្នកគ្រូក្តីអ្នកណាដែលចូលចិត្តពីរឿងហ្នឹងតើប្រព័ន្ធចាត់ចែងរបស់ខាងសន្តិសុខលន់នល់ហ្នឹងដឹង Est-ce que vous partagez l'analyse de M. Short quand il dit que votre loyauté envers le parti a été testée durant ces années, et spécialement en 1968 lorsque vous avez dû vous cacher? Est-ce que le parti a vérifié que vous étiez loyal à la cause communiste et à la cause révolutionnaire? ចំពោះបបផែតបដិវត្តន៍នោះសូមបញ្ជាក់ជូនថាភាពស្មោះត្រង់នឹងបកនឹងអីពេលនោះខ្ញុំមិនយល់ទេខ្ញុំយល់តែភាពស្មោះត្រង់ដើម្បីជាតិប្រជាជនហើយរួមរងកម្លាំងគេហៅរណសិរ្ស Alors, il me reste deux extraits à lire de ce même ouvrage. Le premier, c'est la page 252 en anglais, c'est-à-dire la référence IRN 00 39 64 52 et la page 325 en français, IRN 00 63 97 80. Alors, à cette page, M. Short parle de l'automne 1973, donc on avance dans le temps, et il parle du fait que Pol Pot s'était rendu dans la zone spéciale, près de Schrock-Zdek, où une nouvelle base avait été établie. Voilà ce que dit Philippe Short. Je cite. En théorie, le contrôle opérationnel de l'armée Khmer Rouge était entre les mains de Son Sen, que Pol avait fait revenir du Nord-Est pour qu'il reprenne ses fonctions de chef d'état-major. Son poste de commandement se trouvait à 15 km au sud-est, près de la station de chemin de fer de Ra Smak, sur la ligne Phnom Penh-Battambang, désormais abandonnée. C'était une région constellée de fourmilières géantes, dont certaines dépassaient les 6 mètres de haut, et sur les flancs desquels poussaient des arbres et des bouquets de bambous.
Le frère de Sen, Nikon, en a donné le récit suivant. Et je cite ce que Philip Short dit, que vous avez dit. Nous avons construit les bureaux de commandement à demi enterrés, avec des tranchées et des abris à l'intérieur des fourmilières, et un système de tunnels pour passer, pour communiquer d'une fourmilière à l'autre. En cas de raid aérien, nous nous cachions à l'intérieur comme des fourmis. Puis, une fois le danger passé, nous sortions et reprenions notre travail. Généralement, quand nous construisions des tranchées, nous les tapissions de bois et d'une couche de balles de riz pour absorber les ondes de choc des bombes. Mais la terre qui a été travaillée par les fourmis résiste encore mieux aux explosions et les bambous fournissaient un bon camouflage. Alors, ma première question est de savoir si, effectivement, vous avez travaillé à partir de 1973, avec votre frère Son Sen, chef d'état-major, dans cette zone spéciale près de la station de Ras Mak, pas très loin de Schrocksdeck, au nord-ouest de Ras Mak, pas très loin non plus de Udong, qui était au nord-est, et de Pim, qui était à l'ouest. Donc c'est cette zone frontière entre Kampong Speu et Kampong Chna. Est-ce que vous avez travaillé là-bas avec Son Sen, comme le rapport du livre de M. Short? ជម្រាបជូនបាទកន្លែងដែលសៀវភៅសភាខ្ញុំបានសរសេរនោះគឺជាកន្លែងដែលគេហៅថាតំបន់15ហើយតំបន់15នេះគឺវាស្ថិតក្នុងវាយប់ភ្នំពេញដូច្នោះកន្លែងនោះជាសមរភូមិក្តៅបំផុត ក្របបែកធ្លាក់គ្មានពេលវេលាទេកប៉ាល់ហោះបាញ់គ្មានពេលវេលាទេកំភ្លើងធំចេញក៏គ្មានពេលវេលាអញ្ចឹងទាំងប្រជាជនទាំងពួកខ្ញុំជាខុសសនិកទាំងអស់ទាំងយោធាអីទាំងអស់ត្រូវតែធ្វើលេខនឋានហើយលេខនឋានដែលខ្ញុំបានបញ្ជាក់គឺលេខនឋានប្រសិទ្ធភាពគឺដបូក តបោកមានដើមឈើមានអាស័យដោះវិលើហើយវារឹងគនាវពូនអញ្ចឹងគេលុងកដោបតបោកហ្នឹងគេចូលទៅជ្រកក្នុងហ្នឹងតែពេលខ្លះក៏គ្រោះថ្នាក់ដែរហ្នឹងសូមជម្រាបអញ្ចឹងពីព្រោះក្របបែកណាហ្វាល់វាហូរចូលបាទព្យាជនអីអីទាំងអស់ស្វ័យភាពខ្លួនឯងទាំងអស់ជីករៀងខ្លួនលោកអាច De qui émanaient ces bombes, monsieur le témoin? Est-ce que c'était l'armée de Lonol ou est-ce que c'était des bombes américaines? Lonol, hai mien American control. Ai krop bai tu mo pi na yi ho ai khnyom ko mon dang dai bat.
តែក្របវាយនឹងទម្លាក់មករៀងរាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងបាទTout à l'heure, vous avez dit que vous aviez rejoint le secteur 15 à la fin de 1974. Or là, l'extrait que j'ai lu parle de l'automne 73, là où vous décriviez que vous étiez avec Sun Sen dans ces fourmilières. Est-ce que cela vous rafraîchit la mémoire? Est-ce que vous êtes donc arrivé finalement bien plus tôt que fin 1974 dans le secteur 15?ឆ្នាំ1974នៅចុងឆ្នាំ1974វិញទេតើអញ្ចឹងមែនទេសូមជម្រាបជូនខ្ញុំចាំមិនអស់ដែរប៉ុន្តែខ្ញុំនឹកឡើងវិញប្រហែលជាចុង73ដល់74ហើយមិនចាំមិនអស់ទេបាទបានទៅរវាងប៉ុណ្ណឹងបាទLorsque vous étiez avec Sun Sen dans ces fourmilières, est-ce qu'il y a des dirigeants du parti qui sont venus le voir sur place? នៅជាមួយតំបន់15ហើយខ្ញុំនិយាយថាសំបីតែបងខ្ញុំក្តីឬមេតបក្តីដូចជម្រាបអមាញ់មាញ់ណាក៏ដោយត្រូវតែជីកអញ្ចឹងហើយជីកចូលជ្រុងអញ្ចឹងបើមិនចូលជ្រុកមិនជីកអញ្ចឹងទេនៅមិនបានទេបាទសូមជម្រាបបញ្ជាក់បន្ថែមប៉ុណ្ណឹងបាទEst-ce que vous étiez bien à Rasmak, comme vous l'avez dit tout à l'heure, dans le secteur 15? Bah, j'allais choc, j'allais lang, reviens Rasmak, dans Chattara, non, bah, Chattara, ça t'en aille.Donc lorsque vous étiez à Schröckstedt, est-ce que vous-même vous avez pu voir Pol Pot qui était venu inspecter le poste avancé? ក៏ស្គាល់មិនច្បាស់ថាច្រកស្ដាច់នៅត្រង់ណាផងPeut-être que c'est une question de traduction, mais j'ai entendu que vous avez dit avoir fait des allers-retours entre Rasmak et Schröckstedt. Et maintenant, vous me dites que vous ne connaissez pas Schröckstedt. Est-ce que vous pouvez clarifier? Peut-être que c'est ma prononciation qui est mauvaise. Bonjour, monsieur. Je suis venu à Rasmak et Schröckstedt. Je suis venu à Rasmak et Schröckstedt.មិនមែនជាអ្នកភូមិសាស្ត្រនៅឧដុង្គឬក៏នៅម្ដុំរាស្មាច់តែនឹងច្បាស់ណាស់ទេខ្ញុំឆ្លើយនឹងលោកដែលសួរខ្ញុំអមាញ់មាញ់នេះសួរត្រង់ថារាស្មាច់ខ្ញុំសង្កល់ត្រង់ថាផ្លូវខ្វែងផ្លូវអទេផ្លូវហ្នឹងហើយខុសពីហ្នឹងទៅច្រកស្ដាច់ត្រង់ណាក៏ខ្ញុំមិនដែលឮដែរខ្ញុំចុះមកភ្លាមភ្លាមអញ្ចឹងខ្ញុំស្គាល់តែត្រង់ផ្លូវខ្វែងផ្លូវតែផ្លឹងហ្នឹងហើយចាក់ពីហ្នឹងមកខ្ញុំមកនៅច្រើនជាងគេគឺភ្នំចិត្តរា
bài phong chất ra cho lắng mặt ông lắng hai ông mẹ tì lùm nâng ấy chuẩn lót đi bây giờ ra sông mạch nâng hiệu quả mình chuẩn lót đi nhóm chuẩn lót đi chuẩn lót khoang nâng khoang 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 nhóm có ở đại bàn đại phu, nít chỉ có khăn nặng lơ, nặng khổm hết mà ai cầm vật nhóm bàn chụp thì và sầm núa. Mais concernant votre frère dont on a parlé dans l'extrait du livre, on dit qu'il avait un poste de commandement environ 15 km de Schrocksbeck et que ce poste de commandement était à la station, près de la station de chemin de fer de Rasmach. Est-ce que, effectivement, votre frère Sunsen avait un poste de commandement à Rasmach qui pouvait être un endroit légèrement différent de celui où vous trouviez? Bài kia được gọi khóc nếu bạn tích vì cái lại nhà lục ruột nâu cao vì sao mày nó ta chẳng mẹn thế xong trời tìm chia ca bỏ cốt cho mình score lên kê xong ngặt hay chấm nói bọc nhóm kia chấm nói chấm hò phụ nhạc khô sá mình xong ngặt thế và vous avez dit tout à l'heure que vous êtes arrivé dans la région entre fin 73 et début 74. Or, vous savez, vous n'êtes pas fort en géographie, mais tout de même, Rasmach est tout près de la ville d'Oudan. Est-ce que c'est correct? Sông chủ nghĩa lâu đoàn thiết thạc nhóm có một chút bán thích nhóm có chấm lạch khoai nó nhóm thạc xe mạch vì phụ miễn phụng xe mạch mùi tại đó mình tên tôi ra xe mạch nâng đầu tầng ở đông tầng ná khi mọt chút bán thích về nó và est-ce que vous savez ce qui est arrivé aux habitants de la ville de Oudong en mars 1974? Oui, merci, Monsieur le Président. Je faisais référence au fait que M. le témoin était au moins depuis le début 1974 dans la région de Rasmach. Est-ce que vous savez, M. le témoin, ce qui est arrivé à la population de la ville de Oudong, qui n'était pas loin, en mars 1974, peu de temps après que vous soyez arrivé dans cette région? Bạn tích cái rau bây giờ lúc bàn thật đào đậm bán nữa. Ta lúc đang tham miên rừng ở vây cát lang thật đào bị chìa chôn sau đó có đông nông đại được thế. Bạn, rừng này phía mặt đằng này bà. Est-ce que
vous savez, ou avez-vous entendu à un moment donné, que ce soit à ce moment-là ou plus tard, que la ville d'Udong avait été évacuée au début de l'année 1974? ក្នុងនេះក្នុងពេលនោះមានការជម្លៀសប្រជាជនចុះឡើងច្រើនដែរតែការថាឲ្យខ្ញុំគាត់ចំណាំថាប្រជាជនឧដុង្គឬតងណាខ្ញុំអត់ចាំអត់ច្បាស់ទេ តែ Une fois que ces personnes étaient évacuées des zones de combat pour leur permettre d'éviter les bombardements, est-ce qu'à un moment donné, on les faisait revenir dans les villes ou les zones desquelles elles avaient été évacuées, ou bien était-ce un départ définitif? គឺគេជំនះម្ដងអសន់បើកាលណាសភាពការអនុគ្រោះគេចលនាឲ្យត្រឡប់មកវិញពីព្រោះប្រជាជននៅចិត្តសមរភូមិមុខនេះជួយដល់ការដឹកជញ្ជូនទាំងដឹកជញ្ជូនគ្រាប់នំសាវស្បៀងអាហាររបួសពលកម្មដូច្នោះ គេមិនចលនាទៅលហូតទេតែបើសិនកន្លែងនោះវានៅទៅក្តៅអញ្ចឹងគេឲ្យនៅទៅខាងក្រោយដើម្បីឲ្យជួយដើម្បីធានាសន្តិសុខហើយខាងក្រោយនឹងគេជួយបាយជួយទឹកនេះតាមខ្ញុំដឹងបាទប៉ុណ្ណឹងបាទ Est-ce que dans les villes, et spécialement la ville d'Udong, est-ce qu'il y avait, que des gens acquis à la révolution? Ou est-ce qu'il y avait des classes sociales qui pouvaient être considérées comme des ennemis? ចូលរួមជួយឧបត្ថម្ភជាស្បៀងអាហារជួយឧបត្ថម្ភជាការដឹកជញ្ជូនហើយនេះមិនមានការបែងចែកទេបាទ Dans le secteur 15, toujours avant avril 75, en 73 et 74, est-ce qu'il y a eu, à votre connaissance, des réunions importantes du parti qui s'y seraient tenues? ការប្រជុំបកសំខាន់ៗនៅតំបន់នោះខ្ញុំអត់ដឹងទេតែបើប្រជុំគេហៅថាការប្រជុំរួមឃោសនារួមតាមភារកិច្ចរបស់គណៈតំបន់ 15 នោះមានបាទ D'accord. Alors,
dernier extrait de ce livre, c'est en anglais à l'IRN 00 39 64 76. En français, IRN 00 63 98 00. Alors, dans cet extrait, Philippe Short parle de l'entrée des troupes khmer rouges dans Phnom Penh le 17 avril 1975. Et il dit ce qui suit. Je cite. Le jeune frère de Son Sen, Nikon, faisait partie de l'avant-garde qui pénétra dans la ville avec une division de la zone spéciale. Et voilà ce qu'il dit de votre témoignage, je cite. Nous sommes arrivés par tous les côtés. Il y avait au total 14 lieux de lancement pour la poussée finale. La principale concentration se trouvait à l'ouest. C'était là que le gros de nos forces était basé. Son Sen partageait son temps entre son quartier général de Ra Smak et un poste avancé sur le mont Chitrus, d'où il pouvait suivre la progression. Nous pensions que la ville allait tomber entre 10h30 du matin et midi, mais en fait, ce fut une heure plus tôt. Pour nous, ce fut une telle joie, un tel bonheur. Tous nos objectifs stratégiques avaient été réalisés. Je me rappelle avoir pensé que tout allait changer, que les paysans connaîtraient enfin une vie meilleure. Fin de citation dans le livre. À côté de la fin de citation, il est marqué Nikon interview. Est-ce que vous avez entendu parler, en plus de Ra Smak, près de la station ferroviaire, du mont Chitrus, qui est mentionné dans cet extrait? Pour ta neuf non sombrang, ni mien ni yem pi pnom chattera dai. Somme chumriet chun, puis yom tatul ferrekeje na kof sna, du hao ta kof sna nung. โฆษณาอบรมตามแต่ក្រោយกองทัพโดยบ้านจํารีบโฆษณาឲ្យឧបត្ថម្ភជាមហោបចំណីโฆษณាឧបត្ថម្ភជួយដឹកជញ្ជូនហើយក៏ចល័តចោះចល័តឡើងម្ដងអស់នេះពីព្រោះមុខព្រួយដែលវាយសម្រុកចូលក្នុងភ្នំពេញវាមានច្រើនមុខព្រួយ តែខ្ញុំនៅមកព្រួយនេះតាមពីក្រោយហ្នឹងអញ្ចឹងបានខ្ញុំបញ្ជាក់ថាខ្ញុំដឹងរឿងរាវនៅមកព្រួយនេះត្រង់ថាចូលបានម៉ោង còn tọp nó về bốc cho bò thì chán ta vì thế nhóm nơi chọn nếu bạn nhóm trẻ chún thả nhóm chỗ ta chọn nâng và mà đông nâng và Est-ce que vous êtes bien rentré dans Phnom Penh le 17 avril 1975 avec une division de la force spéciale?
De quelle division s'agissait-il, cette division de la force spéciale, de la zone spéciale? Dans l'extrait que j'ai lu, vous avez déclaré que vous pensiez que le 17 avril 1975, les paysans, à partir de ce moment-là, connaîtraient enfin une vie meilleure. Pourquoi pensiez-vous que les paysans connaîtraient enfin une vie meilleure? ជំរាបជូននេះជាគំនិតគិតគូររបស់ខ្ញុំដោយផ្អែកទៅលើគោលនយោបាយឃោសនាអប់រំថាលើកស្ទួយជីវភាពប្រជាជនអញ្ចឹងខ្ញុំយល់តាមគំនិតខ្ញុំអញ្ចឹងទៅតែការពិតជាក់ស្ដែងមកថ្ងៃក្រោយយ៉ាងម៉េចខ្ញុំអត់បានគិតទេបាទ Mais dans les zones libérées, vous aviez travaillé auparavant. Est-ce que vous avez pu constater que la vie des paysans s'était améliorée? Et sur base de quels critères vous pouvez nous dire que cette vie s'était améliorée? មានការកិត្តគូថារីចម្រើនដោយសារថាពេលនោះខាងមុខចេះតែវៃរួចទៅខាងក្រោយចេះតែបង្កើនផលម្ដងដីចិត្តភ្នំពេញណាដីល្អមានត្រីមានសាច់អីហូបទៅព្រោះសង្គ្រាមអញ្ចឹងទៅគ្មានជាកំណត់ថាជាកម្មសិទ្ធិរបស់នរណាទេ ទេហ៊ានឬហៅថាយោធាមានអំណាចចេះតែរុញដំបូកហើយប្រជាជនដែលដឹកជញ្ជូនតាមក្រោយចេះតែធ្វើស្រែធ្វើចម្ការមកដល់នឹងទៅហើយបានត្រីបានសាច់ពីទន្លេនឹងហូបទៅខ្ញុំថាអានេះជាជីវភាពរាន់បើបាទបញ្ជាក់ជូនលោកដែលសរសេរនឹងគឺប៉ុណ្ណឹងបាទ Quelle était au moment où vous êtes rentré dans Phnom Penh la composition de la population dans la ville? Est-ce qu'il y avait par exemple beaucoup de paysans qui se trouvaient à Phnom Penh? ដល់លេខទៅកើតស្លៀកពាក់ចម្រោះមកពីខេត្តមកពីទីប្រជុំជនមិនដឹងជាតាជាតាខ្ញុំមិនអាចកត់សម្គាល់ថាអូប្រភេទនេះកសិករប៉ុណ្ណេះភីរយអីអត់បានទេបាទ Mais est-ce que dans une ville comme Phnom Penh, est-ce qu'il y avait des gens qui appartenaient à d'autres classes sociales que la classe sociale des paysans? Et si oui, quelles autres classes sociales existaient selon la classification qui en avait été faite par le Parti communiste du Cambodge? ពេលសង្គ្រាមទើបតែមិនតាន់ចប់ស្រួលគ្រប់
ประเภทวันไหนอเมียนเดรวยหายพวกยมยมจอลดังลือแต่ท้าเมียนปัจเจชนตามแคดจิตจิตรถโจลทีกรงหายนังเมียนมันตรีเรชกากระทรวงนางกระทรวงไหนยมกรมดังได้กำหนดมันแต่ฟีนึงเท่าโดยฉะนั้นมันอายกำหนดทางประเภทวันนั้นนี้วันนั้นอันดังเลยว่าJe vais revenir là-dessus, mais est-ce que vous n'avez jamais entendu parler dans le cadre du mouvement révolutionnaire ou du Parti communiste, alors que vous étiez chargé de propagande, vous n'avez jamais entendu parler de lutte des classes ? Je vous parle de lutte des classes.តែមិនតន់យកមកចោតក្នុងពេលនោះទេគាត់នៅលើថាតស៊ូដើម្បីលើកស្ទួយជីវភាពអ្នកក្រីក្រតែមិនតន់យកជាបញ្ហាសំខាន់ទេព្រោះធ្វើម៉េចឲ្យតែឈ្នះភាគីមកខាងសិនពីតាមខ្ញុំទទួលជាការផ្នែកខុសសនឹកឲ្យដឹងលឺតាមសមត្ថភាពខ្ញុំពេលនោះបាទJe comprends quel était votre rôle, mais qui dit lutte des classes dit confrontation entre plusieurs classes. Alors quelles étaient ces différentes classes entre lesquelles il pourrait y avoir une lutte ? Pendant tant de temps que j'ai eu la Mahajalana Prajichunហើយជាការបង្រួបបង្រួមបង្កើតចរណៈសេដូច្នេះគ្មានការតស៊ូប្រយុទ្ធទេគឺប្រមូលគ្រប់ចន់ស្រទាប់ទាំងអស់ខ្ញុំជាគ្រូបង្រៀនដូច្នេះប្រមូលគ្រូបង្រៀនទាំងអស់នឹងមកចូលរួមហើយអត់ហ៊ានអត់មានគោលការណ៍ថាលើកថាគ្រូបង្រៀនស្រទាប់នេះស្រទាប់នោះទៅប្រឆាំងនឹងស្រទាប់នេះស្រទាប់នោះបានទេបើលើកអញ្ចឹងវាបែកបាក់អស់ហើយមិនអាចប្រមូលកម្លាំងមកបានទេបាទពេលក្រោយខ្ញុំមិនដឹងទេអានឹងពេលក្រោយតទៅទៀតប៉ុន្តែចំពោះពេលនោះគ្មានទេPour en revenir au 17 avril 1975, quand vous êtes rentré dans la ville, quelles instructions ont été données par les forces armées à la population de la ville ? Nay, quand tu as bien dit, yang bai, nhom mình đang tại phái nhom, còn tại lực phía sau ở khu sơn tha.ចេញខ្លាច់កប៉ាល់ហោះទម្លាក់ប្រវាយទៀតជុំរៀងងប់ច្រើនចឹងកិច្ចប្រវាយគ្នាទៅក្រៅនេះខ្ញុំដឹងឮប៉ុណ្ណឹងបាទហើយផ្នែកកងទ័ពមិនដឹងទេពួកពីបជាតាមខ្សែតាមខ្សែរបស់គេEst-ce qu'il y avait aussi des instructions qui ont pu être données spécifiquement à certains groupes de population, comme par exemple les militaires de la République Khmer de Lon Nol ? Qu'est-ce qu'on a fait avec les militaires de Lon Nol à ce moment-là, le 17 avril 1975 ? គឺថាជាការឃោសនារួមចលនារួមទាំងអស់គ្នាត្រូវចេញពីក្រុងហើយបែងចែកឋានៈចេញមិនចេញអីអត់មានទេគ្រាន់តែឃោសនារួមឲ្យចេញពីក្រុងទាំងអស់បាទនេះដែលខ្ញុំដឹងKi, monsieur le témoin, vous a demandé d'accrocher des banderoles
dans la ville de Phnom Penh aux fins de l'évacuation. Je vais répéter, je ne suis pas sûr que tout a été entendu. Qui vous a ordonné d'accrocher des banderoles pour informer la population de Phnom Penh qu'il fallait évacuer la ville? Et vous aviez préparé ces banderoles le jour même ou vous aviez déjà préparé à l'avance, sachant que la population serait évacuée? Concernant les bombardements et les risques de bombardement, il n'y avait plus de bombardement, je crois, depuis 1973 par les Américains. Est-ce que vous avez cru vous-même à ce motif d'évacuation de la ville de Phnom Penh, que c'était en raison des risques de bombardement qu'il fallait évacuer? Est-ce qu'on a dit à la population de Phnom Penh qu'en réalité elle partait pour toujours, qu'elle ne reviendrait pas à Phnom Penh y habiter durant le régime du Cambodge démocratique? Est-ce qu'au sein des forces et au sein de votre cellule de propagande et au sein plus généralement du Parti communiste, est-ce qu'il n'y avait pas eu une certaine méfiance qui s'était développée au fur et à mesure par rapport à la population qui avait trouvé refuge à Phnom Penh sous la protection des forces de Lon Nol? Est-ce que du côté des Khmer Rouges, est-ce qu'il y avait une méfiance vis-à-vis des citadins en général? Puis,
គឺទទួលស្វាគមន៍ប្រជាជនទាំងអស់ហើយយកមកជួយដោះស្រាយជីវភាពបាយទឹកកន្លែងរស់នៅទៀតឯការទទួលបានល្អມັນបានល្អអានឹងខ្ញុំយល់មិនដល់ទេទៅតាមសភាពជាក់ស្ដែងកន្លែងនីមួយៗតែឲ្យទុកជាស្រត្រូវអត់មានទេគឺគិតថាស្វាគមន៍ឲ្យល្អទាំងបាយទាំងទឹកទាំងទីកន្លែងឯទាំងអស់ Revenons au 17 avril et aux deux jours qui ont suivi. Comment concrètement l'évacuation a été organisée et comment elle s'est déroulée? ខ្ញុំបានជម្រាបម្ដងហើយការឃោសនាអំពាវនាវឲ្យចេញពីក្រុងគឺដោយហេតុផលដើម្បីធានាសន្តិសុខពីរឿងក្របបែកពីរឿងបៃតងតាមទៅវិញទៅមកម្ដងទៀតតែសំខាន់ក្របបែកទី1ទី2ការអំពាវនាវឲ្យចេញនេះឲ្យចេញទៅតាម សំណូមពរអ្នកកំពុងចាំអ្នកកំពុងធំឬអ្នកនៅម្ដុំចិត្តអីនេះទៅរៀងខ្លួនទៅឲ្យទៅស្គាល់កន្លែងណាទៅកន្លែងនឹងទៅនេះតាមខ្ញុំក្តាប់បានប៉ុណ្ណឹងមិនមានជាការចាត់តាំងបង្ខំថាត្រូវតែទៅកំពង់ស្ពឺទៅកំពង់ចាមអត់ទេធ្វើម៉េចឲ្យទៅចេញឲ្យផុតពីទីក្រុង ហើយខ្ញុំបានទទួលការណែនាំប៉ុណ្ណឹងបាទ Quels moyens de déplacement ont été mis à la disposition des habitants par les forces Khmer Rouges et en particulier à la disposition de certaines personnes vulnérables comme les personnes âgées, les malades, les femmes enceintes, les enfants? Quelle façon, au niveau logistique, ces personnes ont été aidées à rejoindre leur village d'origine? តាមខ្ញុំមើលដោយមិនមានលទ្ធភាពអីយកមកជួយអីមកទទួលទេគឺទៅតាមលទ្ធភាពរបស់គ្រួសាររបស់បុគ្គលហើយបើជួបទៅហ៊ានជួយសែងជួយអីខ្លះទៀតទៅតែឲ្យតាមវាចាត់តាំងជា ក្បួនខ្នាតអីមកទទួលដោយអត់មានទេហើយទៅនេះទៅដល់ត្រង់ណាសំណាក់តំណឹងបដាបដាយើងទៅដូច្នេះអត់មានទេអត់មានការចាត់តាំងច្បាស់លាស់គ្មានមធ្យោបាយទេព្រោះស្ថិតក្នុងសភាពវឹកវរៀងខ្លួនបាទ Vous parlez d'une situation chaotique, mais vous saviez que le but ultime, c'était de prendre Phnom Penh. Comment est-ce que les dirigeants n'ont pas prévu un peu plus d'organisation pour évacuer la ville, alors que c'était la dernière ville à prendre, ou à peu près? អ្នកដែលនៅកន្លែងចាស់ហើយចាំទទួលអ្នកថ្មីអ្នកថ្មីនឹងមកទទួលផងឲ្យរស់នៅផងទៅចែកបាយចែកទឹកផងទៅតែខ្ញុំក៏សង្កល់ចែកយ៉ាងណាក៏មិនគ្រប់ដែរពីព្រោះមកជាកំណោអញ្ចឹងមកហើយហើយអ្នកនោះក៏មិនជាអ្នកដែលនៅខាងក្រោយនឹងជាអ្នកមានលទ្ធភាពអីគ្រប់គ្រាន់ដែរបាទ C'était le mois d'avril,
tout le monde sait que au mois d'avril au Cambodge, il fait très chaud, très humide. Qu'avait prévu les Khmer Rouges pour nourrir toutes ces personnes qui étaient évacuées, pour leur donner à boire, pour les loger, pour les protéger des moustiques, pour les soigner contre le paludisme ou la diarrhée le long des routes? Est-ce qu'il y avait quelque chose de prévu pour ces personnes en plein mois de grande chaleur au Cambodge? Quant aux personnes qui refusaient d'être évacuées, est-ce qu'il y en avait? Et qu'arrivait-il à ces personnes? Vous voulez dire que pas une personne à Phnom Penh n'était contre l'ordre d'évacuer la ville et pas une personne n'a essayé d'y rester, même en prenant le risque d'être bombardé? Tout le monde était d'accord? Monsieur le Président, je vais passer à un autre sujet. Comme il est déjà 2h40, est-ce que c'est le moment de faire une pause ou bien je continue? Merci. ខ្ញុំបន្តទៅទៀតលោកប្រធានបាទអរគុណច្រើនឥឡូវនេះដល់ពេលសមល្មមសម្រាប់ហើយខ្ញុំព្រះប្រកាសសម្រាប់20នាទីចាប់ពីពេលនេះទៅរហូតដល់ម៉ោង3សូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសម្រាប់ការមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការសម្រាប់រួលដល់កន្លែងសម្រាប់សម្រុំដល់សាក់សីនិងមេធាវីប្រឹក្សារបស់គាត់នៅបន្ទប់រងចាំតំណាក់ស័ក្តិហើយនឹងអញ្ជើញគាត់មកកាន់កន្លែងផ្ដល់ទឹកឃីកម្មនៅក្នុងបន្ទប់ស្នាក់ការនេះវិ